suami. Aga artinya suami? Surga abadi milik istri. Iyatosi ko istri, istana tempat istirahat untuk suami. Jadi upasangi di botting makkunraie, nasaba idi adalah istana tempat istirahat untuk suami, narekko engka lakketta tudang-tudang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahil habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi minat tuqa wal wafa. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yang kami hormati, yang sama-sama kita muliakan, keluarga besar Pappenre Botting dari Bulo Timoreng yang juga ditemani oleh anggota dewan. Yang kami hormati, kami muliakan, pada idi maneng tungke hadere, keluarga besar mempelai wanita. Saya muliakan sahabat saya, alena tadi protokol dan yang mengaji. Tamu beserta para undangan, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Bapak Ibu seluruh yang hadir, yang pertama saya ingin sampaikan ke botting parue, makkeda itu Nabitta andi, iyatu ko botting paru anak dara nakallolo, makkeda Nabitta, aja lalo de musiba matinro siminggu kaminang cinampe. Iyami ko janda na naduda, namo tellungessomi. Weddinni lao ko jamanna ko purai. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya. Botting arone pahangi bene wa, biasa memang tu kasi paccoddo na. Biasa memang tu kasi paccoddo makkunrai. Wanita manapun. Biasa tu makkunrai ko coddoi, terutama biasa konni, terutama konni nappa mala tu minyak gosok nasapi mana lelena. Atau makkunrai kapang minyak kutus-kutus. Nasapi mana lelena siale. Nappa mala wajaju tellu susu, nappa massalara tellu susu, nappa mala salimu tama kamarana sampe alena. Iko tama ki makkebbi, ya ko dena sampeang mangerring. Ya ko pole makkoro sipa'na bene mundi, ko pole makkoro sipa'na beneta, apa sami jolo laba-laba angingnge. Mettapi matu nappa tapalece. Tapi ko magalaki palece, tapalece. Nasaba makkeda panritata, arone makanja'e, macca paccolli loloi aju marakkoe. Arone makanja'e, macca paccolli loloi aju marakkoe. Tapi makkeda panritae, de'gaga bulu tang engka tuppuangenna, de'gaga salo tang engka lekorenna, de'gaga allibinangang tang engka sussana. Idi mani bawang matoro isibawa madeceng. Bapak Ibu saudara hadir, kata guru saya, iyatu botting parue, iyapa nawedding makkarawa, aja jolo makkarawa, iya ko malam pertama sebelum. Patamma i jolo lima juz, aronewe. Patamma i jolo lima juz. Nappa mubaca la ilaha illallah akka siratu. Nappa mubaca salawa akka siratu. Ada teman saya, Pak, waktu nakalolo lebbi 10 doang napala. Lebbi 10 doang napala. Tetapi na waktu nasa botting paru, Pak Ustaz, jangankan doa 10 kali, jangankan doa 10 macam. Namo nasa bismillah cedde to lupa bacai. Iya pale ko de mulle baca maneng ero nango sange. Namo iya mani bawa tabaca. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitani ma razaqtana. Iya ko de tulle pamapala di malam pertama, namo bismillah mani bawa. Makanya saya pesankan kepada wanita, aja jolo malengi lakkemu, aja jolo malengi bapakna. Sebelum kita tanya, sudah enggak kita baca doa atau belum? Magai, yakkitaurangngi, yako indo mammaling-maling, ambo de namainga, yakkitaurangngi matu anakna mancaji amporong. Ulangi cicang, yako indo mammaling-maling, ambo de namainga, yakkitaurangngi matu anakna mancaji amporong. Makanya perlu baca doa. Bapak Ibu saudara yang hadir, selanjutnya, tudang-tudang aro denre lattuku, takko tuju mata ya botting makkunrai. Yo, tuju mata mi ya, diutangngai. Laleng atikku bae, upa paga botting paru, botting arone lolongengi botting makkunrai. Upa paga botting arone lolongengi botting makkunrai. Maka mana cantik ladde wita. Bae, waseng kumi bawa India siba Korea, mega tau cantik. Ternyata pale ko bete Rappang Permai mega mato. Kallolo garatta silolongeng anak dara cantik, pada mau ita pasanganna lakkeng sibawa Maudi. Bae, napa Ustaz di sini terong silolongeng aku tenang. Botting makkunrai, di pakessingi bateta madai lakketa, magai, apa ko wita-wita garettana botting arone, lao rasa wettunna kallolo, de na dua tellu mi anak dara pura nabote. Iya tomi makkada, Iya to makkeda. Makanya apa tajagai ko miki nasaya terru. Nomoro siddi, jaga kepalanya supaya tetap tenang. Kedua, jaga hatinya supaya tetap senang. Ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Insya Allah, barakka itu to rinasa terruki lakketta. Magi, Pak? Nasaba iya metto tu bainewe harus disayang, perlu disayang. Magi? Kelebihanna bainewe di luar biasa. Biasa wita baine, Pak, mattangang si mannasu. Tuo komporoe massasatui. Tuo komporoe massasatui, jala mesin cucie massarritui. Mattangangi kasi massarring, najagiti anakna. Mattangangi najagi to anakna, sempat to ma-Facebook. Tapi tuju maneng jama-jamangnge, Pak, de gaga salah, tuju maneng. Tapi kapan kalakkai, mattangangi ma-laptop, maka dijagai jolo anakmu cinampe, ya ko tania HP salah pesse, ya ko tania laptop salah pesse, anak-anaknya tappa solla. Makanya luar biasa itu wanita. Makanya wanita itu istrimu harus disayang. Bapak Ibu Saudara hadir, selanjutnya, botting arone, idi makkokkoe posisita sebagai suami. Aga artinya suami? Surga abadi milik istri. Yetosi ko istri, istana tempat istirahat untuk suami. Jadi upasangi di botting makkunraie, nasaba idi adalah istana tempat istirahat untuk suami. Narekko engka lakketta tudang-tudang, engka lakketta tudang-tudang ri bolae, aja tatarima tamusu, aja tatarima noko, aja tatarima ngomel. Nasabana wanita itu tugasnya adalah litaskunu ilaiha, menjadi penyejuk hati untuk suaminya. Tetapi idi lakkaie harus to tu mengerti, harus toki mengerti. Aja takkibu agaga, aja tapigau agaga. Iyena wedding mannanna benewe. Iya ko wenni-wenni ki lao makkandang, tapi 10 pilo tallisu. Kan mannanna benewe. Makanya harus ki saling mengerti. Bapak Ibu Saudara hadir.